Къардашлар, мен шунда нечик де имам деп атыбыз бар дагъы. Имам болуп олтургъан сонг, яхшыны, яманны айтмасам кюй ёкъ. Биз Аллагьу Тааланы алдында къутулмайбыз. Дагъы биз жамият болуп бир юртда яшагъан сонг, беш намаз къылып, ораза тутуп къойгъан булан битмей. Оьзюню бусурман къардашларына да тюз кюйде, Аллагьу Таала айтагъан кюйде зулму этмей юрюмеге тарыкъ. Бизден алдагъы имамлар да айта туруп гетди шу топуракъ масъаланы. Мугьаммат Расул гьажи, оьзюгер Аллагь рази болсун, нечакъы да баянлыкъ берди шу топуракъ масъаланы гьакъындан. Дагъы юртда яшайгъан халкъ гьайван, мал салмай болмай. Яда буса теплицалар эте. Дагъы яшагъан сонг бир зат этмесе кюй ёкъ. Аран этсек, хоншулагъа ийиси бара дей, хоншунг сюймей. Юртну ичинде. Къыргъа чыгъып этейик десе, о ер гьалал ер тюгюл дей. Гьарам ер дей. Дагъы гертиден де шу топуракъ масъала бираз къыйын масъала. Юрт уллу болгъан, биревлер юзлер булан гектарланы елеген, биревлеге бир гектар да ёкъ. Дагъы, къардашым, сен о топуракъны гьаким булан бир болуп алгъан булан, о гьалал болуп къаламы? Бугюн сен бермесенг шо ерни, сенден сонг къалгъан варислеринг бережекге къайда дагъы гарантия? Жамият ихтияр берип алса тюгюл эсе, шо ерлер гьалал болмайдыр. Бугюн дюньясын юрютемен деп айтып, ахыратын ойлашмай къоймагъа ярамай чы. Аллагьу Таалагъа инанагъан адам женнет-жагьаннемге де инанма тарыкъ. Аллагьу Тааланы азабы барына да инанма тарыкъ чы. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисинде, асгьаблар булан олтуруп турагъан заманда: «أتدرون من المفلس؟» Асгьаблагъа сорагъан: «Сиз билемисиз ярлы адам ким экенни?» — деген. Асгьаблар айтгъан жавап берип: «المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع». Бизин арабыздан ярлы адам малы ёкъ, матагьы ёкъ адам, Пайхаммар, деген. Тек Пайхаммарыбызны жавабына къарагъыз. «إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ярлы адам ол адамдыр, мени умматымдан къыямат гюн гележек. Къылгъан намазлары бар, тутгъан оразалары бар, берген закатлары бар, тавлар чакъы Аллагьу Таала къабул этген саваплары бар. ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا». Амма бу яндан биревню сёкген, биревге яла япгъан, биревню малын ашагъан, биревню топурагъын алгъан, биревню къанын тёкген. Тек бу затланы жазасы болма тарыкъ чы. Бу затланы къайтарышы болма тарыкъ чы. Пайхаммарыбыз айта: «فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار». Шо заман шо адамны савап ишлерин бермеге башлажакъ дей. Оьзю зулму этген адамлагъа бере туруп, саваплары битген заманда шо адамланы гюнагьларын алып, оьзюню уьстюне салажакъ дей Аллагьу Таала. Мискин адам, оьзю оьзюгер зулму этген. Сонг буса жагьаннамгъа ташлажакъ дей. Муна гьанагъа шу адамдыр факъыр адам, шу адамдыр ярлы адам деген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дюньяда акъчасы ёкъ адам ярлы адам деп айтмагъан. Къылгъан намазлары бар, тутгъан оразалары бар, берген закатлары бар, амма бириси де кёмек этмей. Аллагьу Таала сакъласын. Къардашым, бусурманланы ерин алгъан, гьакъсыз кюйде, ялгъан булан, сагъа шу гьадис таманлыкъ этмейми? Сен чи Аллагьу Тааланы алдында эретуражакъсан къыямат гюн. Бу адам сорама бола: «Арадан заман гетген, хатагъа тюшгенмен, дагъы не этейим мен? Тавба этме сюемен. Шу затдан къутулмагъа сюемен». Къардашым, бугюн сени муъмин къардашларынгдан гьалаллыкъ ал. Сени малынгны берип буса да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من كانت عنده مظلمة لأخيه من عرضه أو من شيء فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم». Ким адам дюньяда башгъа адамгъа зулму этген буса, гьалаллыгъын алсын бугюн дей. Тангала акъча ёкъ гюн болгъунчагъа, къыямат гюн гелгинчеге дей. Малны, мюлкню яда ерине къайтар, яда буса жамаатынгдан гьалаллыкъ ал, сен оьлюп къалгъынчагъа. Амма шу кюйде гетип къалсанг чы, къыямат гюн, Аллагьу Таала бизин оьзюнден сакъласын, лап да ярлылардан болажакъсан. Бизин арабызда ёкъму шолайлар гетген? Жамаат рази тюгюл кюйде, жамаатгъа зулму этип, жамаатны топуракъларын алып гетгенлер ёкъму бизин арабызда? Бу сагьатда да халкъ шолагъа къаргъап тура. Неге? Шолар себепли бугюн жагьиллер топуракъ пайлап болмай. Бу сагьатда да халкъны къаргъышыны тюбюнде шолар. Амма бу гьадислер чи ялгъан тюгюл дагъы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню нафсындан сёйлемей. Бирдагъы гьадисинде айта Пайхаммар алайгьиссалам: «من اقتطع شبرا من الأرض ظلما طوقه الله إياه يوم القيامة من سبع أراضين». متفق عليه. Ким адам дей бир къарыш ерни, негьакъ оьзюнюки тюгюл ерни, зулму ёл булан, гишиники тюгюл буса да, жамаатныки буса да, тутгъан адам, къыямат гюн шо бир къарыш ерни Аллагьу Таала бойнуна салажакъ дей. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам бир къарыш деп айтгъаны, ай, шончакъы аз ер буса да дей. Гектарлар булан, километрлер булан тутагъан адам, муну гьалы нечик болур экен къыямат гюн? Кёп юк бар бу адамгъа гётерип айланма къыямат гюн. Къыямат гюн деп айта, халкъны арасында шу кюйде къалажакъ шу адам дей. Бойнуна тагъылгъан къайышы булан, юзюгю булан, шо топурагъы булан сюйреп айланып туражакъ шону дей. Аллагьу Таала инсанланы, жагьаннам агьлуланы жагьаннамгъа, женнет агьлуланы женнетге айыргъынчагъа. Аллагь айта: «Сени ишинге артда къарарбыз». Закат, адам алтындан закатны чыгъармаса, гюмюшден закатын чыгъармаса, Аллагьу Таала иритип шону къыямат гюн шо адамгъа тёгежек уьстюне, къаркъарасына. Яда буса гьайваны, закатны ерине эсгерип гетдик биз алда. Гьайвандан закат чыгъармагъан, тюесинден я башгъа гьайванындан, Аллагь къыямат гюн шо гьайванны уьстюне салып, шу закат бермеген адамны таптатажакъ шо гьайванны дей. Неге? Адам оьзю къуллукъ этген зат, Къадирин билмесе, лап да къыйын тие адамгъа дей. Аллагь шону этежек. Неге шу гьайвангъа сен къуллукъ этген эдинг, емтик бердинг, сув бердинг. Бугюн сагъа сени, сен къуллукъ этген затынг сагъа азап бере тура. Шону булан Аллагьу Таала. Шо кюйде шу топуракъны да. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Сен ону алдынг гьарам ёл булан. Сенден акъча булан ала турасан гьарам ерни. Жагьаннамда сагъа ер онгара турасан. Сен онда къуллукъ этдинг. Аллагьу Таала сени гесип шону етти къат ерни тюбюне ерли бойнунга тагъажакъ. Сен сюе эдинг чи шуну, ма энни бугюн сюйреп айланып тур шуну». Булар чы токъташгъан гьадислер. Бухариден, Муслимден токъташгъан гьадислер чи. Я къардашларым, Аллагьу Таалагъа инанмайбыздыр. Дагъы болма, дагъы не айтып болабыз биз? Валлагьи, дагъы айтма зат да билмейбиз. Я Къурангъа, гьадисге инанмайгъан адамгъа, я адамны юреги силкинип гетме тарыкъ чы шу затланы эшитген заманда. Я мени нечик болур Аллагьны алдында ишим деп. Пайхаммарыбыз айта бирдагъы гьадисинде: «لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء». رواه مسلم. Къыямат гюн сиз этген зулмуларыгъыз саялы жавабын бережексиз, дей. Гьатта мюйюзлери ёкъ къойгъа мюйюзлю къой сюзгени саялы да, дей. Пайхаммар алайгьиссалам айта, гьатта гьайванлагъа ерли жазасы болажакъ, дей. Я бусурман къардашына этген зулмуну жазасы болмай бола. Шолай ерде адамны этген, къылгъан намазы да болмайдыр. Борчундан къутулажакъ, тек савабы ёкъ. Савап язылмажакъ. Амма къалгъан савап ишлерингни чи Аллагьу Таала башгъалагъа бережек, сен зулму этген адамлагъа. Оланы гюнагьларын сени уьстюнге салажакъ. Къардашым, неге сюесен пана болуп битип къалагъан дюньяны даим къалагъан ахыратгъа алышдырмагъа неге сюесен? Женнетлеге алышдырып, жагьаннамны алмагъа неге сюесен, къардашым? Аллагьу Таала бизин оьзюнден сакъласын. Къардашларым, бугюн дюнья, валлагьи, къоюп гетежекбиз. Бар да затыбызны къояжакъбыз. Кёп сюеген авлетлерибизни де къоюп гетежекбиз. Кёп сюеген ата-анабызны да къоюп гетежекбиз. Амма этген амалларыбыз Аллагьу Тааланы алдында табулажакъ. О саялы бусурманланы, юрт агьлубузну, жамиятыбызны разилигин алмагъа къаст этейик. Аллагьу Тааланы разилигин алмагъа къаст этейик. Аллагьу Таала юреклерибизде салсын оьзю рази болагъан кюйде юрюмеге. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.